Y mae'r holl fanylion nodweddion celloedd byw, planhigion, creaduriaid a dynion, wedi eu cloi mewn moleciwl cemegyn tenau hir, a elwir yn Asid deoxyribonucleic. DNA chwi a mi. A darganfu dau o ffrindiau, Crick a Watson, fod pob moleciwlyn DNA yn dod, ynde, yn barau wedi eu clymu droellau trwy ei gilydd. Oherwydd hyn y mae un llinyn yn dod o'r tad a'r llall o'r fam. A dyna i chwi pam y gellwir chwi gael trwyn sydd yn debyg i drwyn eich tad. A cheg sydd yn debyg i geg eich mam. Dyna hefyd pam na fyddwch chwi fyth bythoedd maith. Yn debyg yr un blodyn. Na'r un sgodyn chwaith.